Şerha Minhacê Mehellî behsa nîkaha cariyê û ebdê Mele. Ji xwe re bizewicin, bê îzna seyîdê ji xwe nikarin bizewicin. Şayet ku zewicin jî ka dûma wan, nefeqê wan, qûtê wan, filanê wan, mesrefê wan, îlîşkiyê wan ew ê çawa çêbibe, îja ji me re viya behsa viya dike. Mele. Eseyîdu biîznîhî fî nîkahî ebdîhî, Seyîd bi îzna xwe ku îzin bide seyîd nîkaha ebdê xwe de, dibêje efendim ez îna te dim ji xwe re jinikek bîne, a seyîd la yadminu mehren we nefeqeten fîl cedîd, Mele. nabe daminê mehrê, mehra jinikê û nefeqê jinikê nabe damin. Wel qedîmu, qewlê qedîm yadmenuhuma, çimkî îzin daye. Mele. Ya jî kolê wî ye, xizmetçiyê wî ye. Yê ku îzin bide ew ê here îca ka perê ku qazanca ku dike jî ji seyîdê re ye. Îca ew ê here perê mehrê û perê nefeqê ji ku bîne? Ê madem wisa tiştî bide. Wehma nefeqe û mehêr fî kesbihî ba'din nikahil mu'tadî fî kesbihî ba'din nikahî el mu'tadî ev mehr û nefeqe di kesba ebdê de ye di piştî nikahê kesba piştî nikahê de îca ew kesba el mu'tadî kesba adetî mesela kesba adetî wekî çi? Kel îstiyad ya re nêçîrê bîne kiroşkî bigire bifiroşe. Wel îhtîtabî ji xwe re here çiyayê êzinga ji kerêke bîne bifiroşe. We ma yehsulu bil hirfetî bi bi ewkê bi hirfet yanî. Sanat, sanat mesela em bên terzî ye, em bên xirat e, em bên merengoz e, em bên. Hirfet sebeb ke. Sinat e. Tiştê ku hasil dibe bi hirfeta wî yanî bi em bêjin mesleka wî. Yanî mesleka wî lê. A mesleka wî. We sinetî bi sinetkariya wî. Mesela merengoz e, mesela em bêjin sinetkarek ye, damança çêdike, sîlaha çêdike, uzay kelît çêdike, awa dike tiştî wisa. Me. Û wema fî kesbihîl mu'tadî we nadirî, di kesba nadir de ye jî. We nadir wekî çi dibê? Kesba nadir dibê kel hasilî bil hibetî wel wasiyet. Yanî jê re hibe bikin bikin wesiyê xwe belê. Hinkî jê re wasiyet bikin ya hibe bikin bigihîje kê ev ya jî ya jî kare ew denijî kê. Xwe ev ya tiştî baliyê bi xelqê ve ev ya jî pir îhtîbar Wisa nabe ez olam ka wê birçîna bimire ew jina xwe tev gere ji wan re qûtekî ye be. Emme bil kesbi qeblen nikahî feyextesu bî seyyid. Na emmel kesbu qeblen nikahî nîna te. E. Emmel kesbu qeblen nikahî ya min. Tamam wara ew yê îbare gere daha wisa rast. Kesba di berî nikahê feyextesu bî seyyid û seyyid xasê vê kesbê ye. Mene. Yanî çimkî hê nikah çênebiye, piştî ku nikah çênebiye jinik neketiye stiyê wî tiştê ku bike ji seyyidê re ye. Erê rast. Fein kane eger kole me'zûnen fî ticaretîn, îzna ticaretî hatibe jêr dayînê, fîma biyedîhî min ribhî. Mene. Wê gavê ev mehr û nefeqe du tiştê ku di destê kolê de ye ji kara wî sermiyanê, ji kara wî sermiyanê. Mene. Çima? Fîma yedîhî min ribhîn, liennehu ribh kesbuhu. Sermiyan ê seyîdê ema kar kesba wî ye. Mene. Sewan ev kar hasil bûbe ev ribh, qeble nikahî em ba'du. Çi di berî nikahê de ev ribh hasil bûbe çi piştî nikahê de ji wê karê mehra xwe nefeqê xwe ew ê bide. Yanî nefeqê pîreka xwe. Belê zor. Wekeza me got fîma biyedî min rebhîn wekeza. Re'su malin fil asah. Tabii awa ji ber şîra bimre. Re'sul malê jî yanî sadece ji karê na re'sul malê jî dîsa ew ê wê çi bike wî nefeqeyê temîn bike. Û wî mehrî ew ê jê derxe. Belê. Weka re'sul malî malîn fil asah kedeyni ticaretîn weka deynê ticaretê çawa deynê ticaretê hebiya ew ê bida ev ya jî weka deynê ticaretê ew ê jê temîn bike. Kedeynî ticaretîn wekî deynê ticaretê çawa deynê ticaretê di kesbê de ye ev ya jî di kesbê de ye. Rast. Wesanî la. Belê. Ê qewlê didiya na. Fîma fîye feîn kane mezûnen lehu fî ticaretî fe fîma biyedîhî min rebhîn û we keda re'sî malîn a av fîl esa av re'sîl mal da na. Çima? Kesairî emalî seyîdî wekî başka malê seyîdî ev jî malê seyîdî ye ji viya na. Çima? Li'ennel izne fîn nikahî lem yekun. Ez ulan ku de çû na na. La kesairî emwalî seyîdî we în lem yekun muktesiben. Tamam. Awa bêje wesanî la. Tamam. Ji re'sumalê na. Tamam. Kesairî emwalî seyîdî. Wekî başka malê seyîdî çawa ji wan nabe. Tamam. Ji re'sumalê jî nabe. Ê tamam. Îca îca bixwîne. Îca we în lem yekun muktesiben wela mezûnen lehu. Eger mêrik nikare xizmetê bike, kar nikare bike, mukteseb nine. Wela mezûnen lehu fî ticaretî, îjna ticaretê jî natiye dayîn jê re. Wê gavê nefeqe û mehrê wê ji ku bîne? Fî zimmetihî, di zimmeta wî de ye, kel qerdî. Wekî deyn. Çima? Li lizûmihî, çimkî lizûma. Qerdê lazim e. Qerdê bi rida misteheqihî, bi rida misteheqê qerdê. Çawa? Misteheqê qerdê ê ku deyn danê kê. Ewana nizanin ku malî tune ye. Ê zanin. Zan. A demekî ku zanin malî tune dime çi de di zimeta wî de ye. Kingî aza bû ew ê gavê bidin. Ew ê bidin. Ku di reqabetê de be ê pê bê firotanê. Belê. Deynê zimetê ew e ku mesela ew ê çi bê kirinê, ê bê seklandinê kîngî kole aza bû ew ê jê bê xwestin. Ê reqabetê hemen tê de tê firotanê heqê wî tê ödemişkirin. Belê. We fî qewlîn, di qewlekî de ale seyîdî. Te ev mehr û nefeqe li ser seyîdê ye. Çima? Belê. Li'enne l-izne fi'n-nikâhi Belê. limen hâzihi hâluhu iltîzâmun limu'enîhi. Îzna di nikahê de ji bo wî mêrikê ku halê wî ne kesba wî heye û ne tîcaretê heye. Ê wela ji xwe heq heq wisa ba. Îzna nikahê ku tu jêr bidî demekî tê nefeqê wî jî jinikê jî bidî tê mehra mêrik jî bidî. Welew ji mêrik ji seyîdê re heye el musafiretu bîhî. Musafireta bi kolê we yefûtul îstîmta'u bî zewcetî eleyhî. Temettu'a îlîşkiya xwe wî bi pîrekê ve serê difewite. Wexta ku bibe seferê here mesela bê here mehekî li Îstanbulê bimîne ya li filan derê bimîne ê wê gavê nikare jinika xwe jî bi xwe re bibe. Belê. Ew temettua wî ya bi jinikê ew dibe lê difewite. Erê. Çima evî mêrikî kare wî bibe û jina wî jî wisa tenê dimîne û bê ew jî bê jin dimîne, li'ennehu vê mêrikî seyîd ma li kul reqebetî feyuqeddemu heqû. Malê menfîetê malikê menfîetê nîne malikê reqebetê ye. Kole îse ji jinikê re malikê reqebetê nîne malikê menfîetê ye. Ê mal milkiyeta reqebetê berî milkiyeta menfîetê. We îza lem yusafir bîhî, wexta ku wî nebe, wê gavê ça bikeve? Lezimehu texliyetuhu leylen lil-istimta'i. Dibêje ku bû êvar xwe de ji me re mala xwe anî. Tu jinikê xwe hûn çi ji hev dikin bikin. Li'ennehu şev mehelluhu cihê îstimtaê ye. Ve yestexdimuhu neharen ew ê bi rojê bide xebatê în tekeffele l-mehre wen-nefeqete. Eger ku kefîlê mehr û nefeqê seyîd be, ew ê bêje xweza ji xwe mehra te û nefeqê te aîdê min e, ji xwe ji min re bixebite û ew ya nêka jî ez ji xwe didim. Yanî bi roj ji min re û bi şev jî ji mala xwe. Bi şev jî jinikê re ye. Yanî lê mala xwe lo ew eynî. Erê. Oldu ya o. Me nizanam. Ha. Ma ma tu wela wel musae. Mene. Ve izâ lem yusa ve izâ lem yusafir bihi mehu. Ew yestexdemu neharen in tekeffel el-mehr ve illa. In tekeffel el-mehr. Ve illa. Ve illa eger kefîlê mehrê nebe. Kefîlê mehrê û nefeqe nebe. Feyexlîhî ew ê dev jê berde li kesbî ma ji bi kesba nefeqe û mehrê. Mene. Ve în îstexdemehu bîla tekellufîn. Bîla tekeffulîn. Eger wî bi xizmet. Bîla tekeffulîn, bîla tekellufîn deyn. Bîla tekeffulîn. Eger ku seyîd kolê bide xebatê û bê kefîltiya ku kefîlê mehr û nefeqê ye, lezîmehu l-eqel, lazimê seyîdê ye en hindik min ucretî mislîn li middetil îstixlamî, midê xebat de re ew ê ucretî mîskî bidê kî. Weke ku ana vê eskerî ucret e. We min kullil mehrî we nefeqetî li middetil îstixlam. Di midê ku wî bide xebatê ya wê ucret bidê kê ji bo ku ev jî vê ucreta neka nefeqê xwe û mera xwe bid ya xwe jî ew ê îca seyîd bide. Ya wê îca seyîd bide. Tamamê merê û tamamê nefeqe li muddet lîstixdam. Ya wê wî serbest berde ew ji xwe re temîn bike ya wê ew bidê kê. Ya bide. Li'ennehu seyyid etlefe menfi'etehu, menfi'eta wî bûye telefê bi îstixdamîhî, bi îstixdama wî ku wî daye xizmetê. Û me'a îznî fî nîkahî, û jê re jî gotiye ez misada te didim ku here ji xwe jinikekî bîne. Ev îzna nîkahê jî el muqtedî dixwaze li teelluqîhima ji bo teelluqa mehr û nefeqê bi kesbîhî, bi kesba ebdê. Mene. Ê wexta ku kesba ebde ra wî bide xebatê neyle kesbê bike, mara Musa ê mehra wî nefeqe jî bide. Mene. Welew xellahu lil kesbî. Mene. Û qardeşim tamam aş mera re kesbê ya Reb xel. Mene. Xellahu lil kesbî. Ê we kesebe eksere minhuma. Bêtirê nefeqe û. Merê ne kesb kir, felehu exzu ziyadetî. Seyîd kare ê zêdeyî mehrê û nefeqe bigire. Çimkî kesba ebdê jê re ye. Ew eqerre lem yelzemul îtmam. Îja hindik anî, yanî kesba wî têra nefeqe û mehrê nekir, ne şert e ku seyîd serê temam bike. Ne lazim e ku seyîd temam bike. Tamam. Weqîle yelzemu el mehru we nefeqet. Weqîle me got kî pêşî de me got, me got eger ku ne kefîl be, nefeqe û mehr lazimê wî nîne. Erê. Lazimê ebdê ye. Îca qîle yelzemuhu l-mehru wen-nefeqetu în kana ekthera min ucretil mislî. Mane. Eger ji ucretil mislî bêtir bin wê gavê seyîdê ev bide. Mêrik ji ku bîne? Yelzemuhu l-mehru wen-nefeqetu în kana ekthera min ucretil mislî. Tamam. Rast. Li'ennehu seyîd lew xellahu ku wî bê lil kesbî. Tilkel middet, wî middê ku wî dixebitîne wî ji kesbê re bihêle, leribbema kesebe ma yefî bîhima. Belkî mêrek hema çû cîkî yaxlî da xebitî, bi qandî miqdarê nefeqe û okê ji xwe re kesb kir. Belê. Olabilir yanî. Belê. Belê. Welew nekehe fasiden. Belê. Eger ebd Nîkahekî fasid kir. Belê. Nîkaha fasid çi ya ebdê em wî fehm bikin. Bi en nekaha min xeyrî îznî seyîdî. Jinikekî bê îzna seyîdê xwe bîne. Tamam. Ew bi îznîhî we xalefehu fîma ezene lehu fîhî. Got qardeşim got filan qebîle mehrê wan kêm in ji wan bîne. Ew î çû ji ê mehr zêde anî diyelim. Tamam. Wa weti'e fîhî di vê nîkahî ji rabû wet'ih kir qeble en yuferrîqe beynehuma berî ku Seyîd wan ji hev biqetîne fe mehru mislin yecibu fî zimmetihî mehrê misla jinikê wacib dibe di zimmeta mêrik de çima liluzûmihî çimkî luzûma mehrê bi rida misteheqihî Bi rida misteheqê mehrê yanî jinik bê razî bûye. Tamam dikeve stiyê. Dikeve stiyê mêrik kole. Bi rida misteheqê bi razîbûna misteheqê wî yanî bi razîbûna bi razîbûna ebdê lo. Bi rida misteheqî misteheqê mehrê jinik pê razî. Yanî bi wê bi wê mehrê kî ye jinik e? Bi wê bi wê mehrê razî bîye ne sa bi wê mehrê. Tabî lê. Tamam. Kel qerdî lezî etlefe wekî qerdê ku bibe telefê. Ne di sî de, Deynekî ke telefê ew jî diçe stî dikeve. Yanî ancax ku hate azakirin ew ê bê balê bêje qardeşim. Yanî di vir de menê di vir de qatqîka Seyîd tune, Seyîd îzna wî nedaye, bê Seyîd rabîye viya kiriye dikeve stî wiya, belê. Belê. Wa fî qewlîn fî reqebetihî. Belê. Hinka jî gotiye na wela di stî wî de ê pê bê firotanê ew perê mehrê jê bê derxistiyê bê ser. Belê. Ke ğeyril wet'î minel îtlafatî. Xeyrê wet'ê ji mitlefat e, mesela tişkî malkî bibe telefê, ê wî malê ku bibe telefê, qerd ayrî ye, deyn dayîn ayrî ye, telef ayrî ye, ku bibe telefê ew ê ji wî telefê bê firotanê. Hêka ji gotiye di reqebeta wî de ye ne wisa? Zimet ayrî ye, reqebet dibe deyndar, ê îcar reqebet. Ku zimet be di siyê wî de ye tê talebekirinê piştî mehrê, piştî etqê. Azakirinê. Ê. Îcar ku dordestî ev di reqebeta wî de be hemen wî difiroşin wî deynê wî derkişin. Ha îcar ji wî ji wî ewkê wî derdixin. Ji ji fiyeta wî tînin xorê. Belê. Sermiyanê wî derdixin. Belê. Ve îzâ zewwece seyyidû emetehû, îca mêrik efendî rabû cariya xwe zewicand. Erê. Îstexdemaha nehare, ê bi ro xizmet pê bike. Ve sellemaha li zewcî leylen, ê bi şevê jî teslîm mêrik bike. Belê. Çima? Li'ennehu yemliku menfi'etey îstixdamiha wel îstimta'î biha. Çimkî seyîd Malikê menfîetê ya malikê menfîeta xizmetê ye û menfîeta ku pê îlîşkî bike. Yanî her du jî xweyê her diye ji belê. Xweyê her diye ji. Wel îstîmta'u biha. Weqed neqele weqed neqele saniyete lizzewcî. Wel îstîmta'î biha. Weqed neqele saniyete lizzewcî. Eva îstîmta'ê. Eva îstîmta'ê da mêrik. Fetebqa lehu el-uxra. Fetebqa lehu ji mêrik re ma el-uxra îstixdam. Yestewfiya û eva uxra jê temam bike, kamil bike fî neharê rojê dûne leylî ne bi şevê. Çima? Çima? Li'ennehu şev mehelul îstirahetî cihê îstirahetê ye, xewê ye, wel îstîmtaî û cihê îlîşkiyê ye. Belê. Wela wana çiqa baş in û Xwedê ji wan re. Ji xwe her rê nîşanî me didin ha. Belê Zulan. Wela nefeqete ale zewcî, nefeqê jinikê yî ne ser mêrikê. Hîneyê dî wexta ku bi şev jê re be, bi roj seyîdê re be. Belê. Hîneyê dî ey hîne îstixdamiha, wexta ku seyîd wê bide xizmetê fîl asah, çima li întîfaî teslîmî we temkîni tammî. Belê. Yanî ne teslîmiyeta tamme ye û ne temkîna tamme ye. Ha, yanî nefeqê wê dîsa di stiyê Seyîd de ye. Stiyê Seyîd de lê çimkî ya çi ne ku Seyîd wê bi şev teslîmî mêrî dike. Yê ku bi ro bi şev ne ne ku nefeqê têkeve stiyê wî bi şevê. Belê, belê, tamam, hat fehmin. Belê. Wesa nî qewlê didiya fîlasah dibêje kî ya? Yecibû, wacib e li mêrik jî, li wucûd teslîm li wacibî, bi wucûba ev teslîma ku wacib e heqê mêrik e, ew teslîmiyet heye, lê piştî ku teslîmiyet heye bila nefeqê wî jî bide. Wesa li yecibû şatruha, nîvê wacib e. Tewzî'en leha ale zemanî, bê tewzî bikin nefeqê li ser zeman. Felew sellemaha leylen ve neharen, eger jinikê cariyê teslîmî mêrê bike bi şev bi roj, wecebe qet'an. Kesîn lê ye belê. Îca ku bi şev û ne bi roj be, ev ê para şevê bira hinkî bide. Belê zor. Welew exle seyyiduhu fî darihî beyten. Belê. Eger boşanmiş bike seyîd xan mala xan di xaniyê xwe de Odekî. Odakî. Odekî vala bike belê. Ve qale lî zewcî ji mêrkê jinikê re jî bije wela texlu bîya fî ku evê oda ji te re tu wê çawa tu je bike. Belê. Lem yelzemû zalike fi nefsî. Ne lazim e yek diya wî qebûl bike. Ha yanî ji zewcê re ne lazim e ku qebûl bike belê. Ya wî qebûl nake çima? Li'enne el-heya'e wel-muru'ete yemne'ani min duxûlî darî. Ya ez bêm mala te tamam te daye min nîkahliya min e ema ez bêm tu mala te de xwe tevî ve razî min kî ez bêm mirweta min tişkê xenî wekî qey mala te tune xaniyê te tune te ewqasî ella ella dikî. Ne lizim. Welew fe'ale zalike eger wisa bike qebûl ke fela nefeqete aleyh. Nefeqe li ser mêrik tune ye. Wesanî yelzemû zalike. Wala belkî di vî halî de nefeqê zewcê jî bikeve stiyê Seyîd dîsa bawer bike çunkî ji wî re dişxule. Wesanî yelzemû zalike lazimê wî ye nefeqe lît yelzemû zalike lîtedûme Yed seyîdî ela milkî. Nefeqe yanî li ser seyîdê lazim dike ha. Me got kî fela nefeqete eleyh ser mêrik nefeqe tune. Ê tamam. Wesanî yelzemû zalîke. Ya lazimê Nefeqe lazimê wî tê. Çima? Yelzemû zalîke lazim e li ser seyîdê ku ew aşq bike. Ê her li ser seyîdê Yanî lazim. odekî mala xwe bide mê neyû teslîm Wê neşîne mala mêr. Ê. Çima lî tedûme yed seyîdî ala milkî dibe ku destê seyîdê li ser milkê wî dewam bike û me'a temekunî zewcî mînel wusûlî ila heqî. Ew jî digihîje Mêrik ji xwe digihê heqê. Ê we ala haza. We ala haza ku ew habe telzemuhu en nefeqetu. Nefeqe li ser zewcê ye ha. Nefeqe li ser mêrik vekir. Erê li ser mêrik yan li ser zewcê ye ne li ser seyîdê ye. Yanî li ser ve ala hada telzemû nefeqe. Li ser vî awayî nefeqe lazimî wî tê gere nefeqe jî bide. Erê. Yanî ne li ser seyîdê ye li ser zewcê ye. Tamam ji xwe digê heqê xwe mêrik divê. Tamam. Ez yew ser dikim. Qîle wî ser dikim. Tamam ez van. Oldu ya bu. Belê zor. Welî Seyîdî. Es-seferu bîha. Es-seferu bîha. Eynî ya. Sefera bi cariyê liennehu seyîd malîku reqebetîha. Feyuqeddimu ala malikil istimtaî. Eynî weka ê berê me derbas. Feyuqeddimu ala malikil istimtaî. Çimkî malikê rexebe ji malikê istimtaî miqeddem e. Tamam ez bim. Rehet here. Ve li zewcî suhbetuha fi seferî liyestemtia biha leylen. Belê. Mêrik jî dikare pê re here ji bo ku bo êvar axa li ku be bi şevê ji axa bistîne bêje ji nika min e ji xwe re. Belê belê. Weleyse liseyidi men'uhu mine's-seferi. Belê. Seyid nikare men'a mirê bike ji seferê. Belê. Wela ilzamuhu bihi liyunfiqa aleyha. Û wî mecbûrê seferê bike ji bo ku li ser jinikê binifxîne ew jî nikare bike. Nekare wî men'a bike û nekare wî mecbûr bike. Belê. Ve îzâ lem yusafir, wexta ku mirik pê re neçe, fela nefeqete aleyhî, nefeqe li ser mirik tune. Belê. Ve lâ yelzemuhu teslîmul mehrî în lem yedxul bîha. Ha. Heta neçe balê, mere bi ser nakevistî. Belê. Na, na, ne lazim e ku bide. Belê, belê. Fe în sellemehu, eger ku bide, Merê bide. û temetu jî pê nake, felew en yesteriddehu, kara red bike. Gêrî bixwaze. Ha, bi xilafî ma îza dexele biya ku dixûl pê kiribe dikare gêrî. Endî nexware bixwaze rast. Belê. Wel mezhebu, mezhebê Ebû Şafiî, enne seyyîde, seyîdê emetê, lew qetelaha eger cariyê bikuje. Ew qetelet ya carî bikuje nefseha xwe bikuje. Qeble duxûlî berî duxûla mêrik, seqete mehru el wacibu lehu. Ew mehra ku wacib e ji seyîdê re ew mehr radibe. Erê ji xwe mehr jî heqê seyîd bû û ku cariye bi xwe jî xwe bikuje, ela kullî hal mehr diçe. Mehra ku ji seyîdê re lazim e ew mehr radibe. Belê. Çima li tefwîtîhî mehellehu. Mehellê mehrê difewite. Qeble Tefwîta seyîdê we ya tefwîta cariyê mehellê mehrê. Qeble teslîmîhî di berî teslîmkirina cariyê de. Erê ya. We tefwîtuha ke tefwîtîhî. Ku carî bifewitîne we ku seyîd bifewitîne. Yanî ew xwe bikuje ya ew ê bikuje ferq tune. Belê. Wel mezheb ev jî heye, ennel hurrete. Na na sida mezheb e tamam rast e. Enne seyîde û ennel hurrete erê. Lew qetelet nefseha. Belê. Ew qetelel emete ecnebiyun. Yekê ecnebî cariyê bikuje. Tamam. Ew matet ya carî bimre. Fela yesqutul mehru qeble duxulî. Mehra qeble duxul saqit nabe. Yanî ez olan bi nîkahê eve hurrê bi nîkahê tenê mehr mehrê heq dike. Ama eva cariyê ancak bi duxulê be mehrê heq dike ha. Çimkî ola bi li mêrik nedêk. He? Neyle mêrik û bide xebatê ya. Erê ha. Û bide seferê mesela. Tamam eva eva cariyê bi duxulê mehr heq dike. Ama eva hurrê bi nîkahê tenê jî mehrê heq dike ha. A piştî nîkahê xwe bikuje ya yekî ecnebî bikuje ya bimre jî hema ku hatiye nîkahkirin ew mehre misir dikeve heqê warisê wî ye. Belê. Kema lew heleketa lew heleketa ye. Belê. Kema lew heleketa ba'de duxûlî. Yanî mêr û jin tev diçûne îlakê. He, tu çi dixwî herine îlakê? Mehr lazim e, lazim. Gerek gote heleka, çima gotî heleketa? Yanî ji bo texlîba Carî û hur. He, carî û hur, ha, ha, tamam. Navê lew ve ennel hurrete lew qetele nefsa ew qeteletil emete carî emete ecnebiyun. Belê. Ya ew matet. Kema lew helekete qeble duxûlê. Tamam ez ulan. Ba'de Wextê wekî ku berî duxûlê de carî û hur herine îlakê. وما ذكر في قتل الحرة ولو قتل ولو أن الحرة لو قتلت نفسها. بله بله. Ew مصنف ذكر كر لحقيقة حرة هو المنصوص فيها منصوص فيها بحرتها. اه تفهم زونا؟ بله. اري اري بله بله. يعني عكس المنصوص السابق في قتل السيد أمته. بله. ترسا او اوی کاتیان نص کردن پیش داد قتل سید امتا خو بکشه وی گاوه چی بو مهر جر تنه. بله سید امتا خو بکشتا مهر تنه. مهر جر تنه. یکی اجنبی یکی اجنبی یک حر بکشه مهر مثل هي بلي بلي دخول جیا. قبل الدخول مهراوي هي. اه بله. إذا فرقه چیه؟ والفرق فرق چما آحره هي و أبا أمتي تنه يعني السيد أمتي بكجا تنية وحر بكجا هي فرق أبا أن الحرة كالمسلمة مسلمة إلى الزوج بالعقد. ها بعقد تاني يجي وكا مسلمة يا وكا تسليمة يا. وكا كاتي تسليم كنك عقد أو يجيبو ديما كات تسليم كنش ملك. بله. إذ له جميلك راهي منعها من السفر. بخلاف الأمة أمت نكر ملك منع السفر. بله. وللأصحاب أصحاب إمام أبو شافعي في المسألتين مسألة وجنك بخوب كجا والمسألة جاري سيدي وير كجا طريقان. تمام. دو طريقان. أشهرهما أن مشهور جوان هذه الطريقة في كل قولان. هم دم حريدا يدقول هنا وقتلا أمتي دايجيك سيدي وير كجا دقول هنا. ماله. بالنقل والتخريج. ماله. هنكي نقل أبو شافعية هنكي قول شافعي تدرس السنة يقول شافعي. ماله. أرجحهما المنصوص فيهما. أرجحهما المنصوص فيهما. أم راجحي وأن أو إقاطة وان الناس كرني. كتبوا كأي حرة واجبة أي أمتي نوج. عينس. منصوص فيهما أو. ماله ماله. تبدي عبارة مناجي ده. خش خش أظن تفهم يا. تفهم لي عشقي ها. نعم نعم. راحت ولا راحت خش. إيه والله راحت. أظن بني يعني ما بكون فاهم بك درس خش يعني فرقة ما بين حر وجارية كده هبة فرقة وأبا. والطريق الثاني. ما نظن. القطع بالمنصوص فيهما. قطع المنصوص فيهما يعني حرية جاريتنا وفي وجه كده هذا أن قتل الأمة نفسها لا يسقط المهر. لازم. لأنها جارية ليست المستحقة لو مستحق مهر سيد مستحق. ماله ماله. وفي وجه أن قتل الأجنبي لها أجنبي جارية بكجة أو مهبتها يا أو بمرأة قولة كده يسقط المهر. مهر ساقط كده. كفوات المبيع قبل القبض. تمالكي كريه هي تقبضنا كريه أو ما شو إلاكي شيء بايع. بين عنس. بناء على أن السيدة سيد يزوج بالملك. ملكية ديوي تزوجين وإلا حقيقي زواج جارية. ملكية يزوجين. ملكية زوجاندني هي كنا كتب دستوي. ويقابش كيشي. عنس. بله. ولو باع مزوجة قبل الدخول. بله. جاريكي زوجة هي تسليم ملك دخول جنكي ملك جنكي چنبيه ورابو فرون أو بعد ويات بشي دخول دا فرون فالأزهر المسمى للبائع أو مهر المسمى فالمهر المسمى فالمهر فالأزهر لنو فالمهر المسمى فالمهر المسمى للبائع. Ew mehra ku tê bazarkirinê vê ji bay'ê re yê ku dê difiroşe. Yanî mesela seyîdê rabû wê firot, hindî yekî din bû seyîdê wê. A ew mehr çawa para seyîdê bû, îja ji seyîdê ewil diçe ba seyîdê didiya va. Na na na, seyîdê ewil re ye. Ê ku dê difiroşe ji wî re ye. Çimkî wî wê zewcandiye. A ê tamam. Tamam ez. Li wî wê din, lienne wecebe bil aqdî. El waqî fî mulkî, rast, tamam. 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 Fe in tulliqet ba'del bey'î, piştî ku firot û hate berdan, mêrik ku berd. Qeble duxûlî. Qeble duxûlî, berî duxûlê da, fe nisfuhu el wacib. Lehu, lehu, fe nisfuhu el wacib lehu. Fe nisfuhu el wacibu lehu. Ji bayî re. Nîvê wî wacib e, ji dîsa ji bayî re. Lima zukire lienne wecebe bil aqdi lil waqi fi mulkiye. Ah. Belê. Welew zewwece emetehu bi abdihi. E, tamam. Cariya xwe û kolê xwe wan hevdu bizewicîne. Belê. Lem yecib mehru. Tamam. Mehr wacib nabe. Çima? Lienne seyide la yesbutu ala abdihi deynun. La yesbutu lehu, la yesbutu lehu ala abdihi deynun. Seyid sabit nabe ji seyid re ser ebdê deynî wî seyid ebdê wî çênabe. Belê. Hindî fela hacete îla tesmiyetî bal tesmiya mehrê ve ne wacib. Belê. Ve qîle yecibu wacib e simme yesqutu. Belê. Feyusemma. Belê. Ê bê navdayînî, bê navkî lêkin, heta la ya'ra nikahu, heta nikah nebe xalî. Efwen, Seyda, Weqîle yecibu summe yesqutu feyusemma. Weqîle yecibu summe yesqutu. Madam wisa yecibu û yesqutu be, feyusemma, ew ê di eqda nikahê de ew ê navekî mehrê lê deynin, navkî bibêjin. Heta la ya'ra nikahu anil mehrî, heta ku nikah ji mehrê xafî, safî nebe. Ev ya qîle ya, belê. Qîle. Çima? Li'enna uruwehu, uruwa nikahê enhu ji mehrê, min xesaisî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem, ji özellikê Pêxember e. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Me.